Sadurunge sesolahan puniki pacang kawit, pinaka riin lugrayang titiang ngaturang pangastungkara panganjali. Om Swastiastu. Cek, cek, cek. Atur panganjali. Pinaka panglantur sembah saking Sakudra Magung Sancaya Bangli Erapan. Rumasa angayu bagia parimanah titiang. Ri kanjekan nyanggra rahina pangupahayu pangrestu jagat Bangli. Sane kaping domas pelekutus. Warsa masih di 2028. Taler. Malarapan saking pasuecan Ida Sang Hyang Parama Kawi. Titiang murdaning jagat Bangli. Sida antuk ngaturang carita kadi mangkin. Sadurung punika, banget titiang nglungsur agung rena sinampura. Apan janten tuna luih, munyuk lungsur atur titiang ngaturang carita puniki. Pamekas sakananing maka kirang langkung ipun sueca ugi ngaksamaya. Para pamiarsa sinamian, mungguing carita sane praya katur mangkin, boya nenten tios. Inggih punika. Inggih punika pangrupak sakti. Pangrupak sakti. Pangrupak sakti. Asapunapi mungguing daging caritanipun. Ledang arsa ida dane aturin titiang nyaksiang malih abos-bos dumadak saking asung wara lugraha Ida Sang Hyang Parama Wisesa. Sida antuk titiang ngledangin pangarsan ida dane sareng sami. Duaning ketametan titiang kalangkung satwa nuluya, kunang-kunang anarung sasi, agung pangaptin titiang. Gumanti nglungsur pawarah-pawarah, piteket-piteket ring sang maraga sujana kinucap pradnyan sajeroning drama gong. Lamakane wenten anggen titiang sesuluh nglanturang pamargi kapungkur. Ida dane pamiarsa sinamian, kadi asapunika pangaksaman titiang. Maka wasananing atur, jurang pangkung wates pura, kirang langkung nunas pangampura. Selati adat Taman Bali Gaga Prayu lan Banjar Kubu, ngulati Bangli jaya lan rahayu menuju Bangli era baru. Om Santi, Santi, Santi. Om. Alon-alon. Diastun alon-alon, tetapi alon-alon bisa terwujud. Napi mawinan sida terwujud alon-alon? Punika sami sangkaning dana. Napi nika dana? Arta. Sangkaning dana, sangkaning arta, mula sida alon-alon duwene terwujud untuk rekreasi masyarakat Bangli luar biasa. Kepucangan nganeng dado beli es di Taman Bali. Tepuk tangannya dong, suksesnya Pemda Bangli. Lampu penerangan jalan, wih, Dewa Ratu, sekadi wakil Pak Bupati. Wakil Pak Bupati nih, sami ampun nyala, diar. Aduh, duaning sampun pemerintah duweni bekerja untuk rakyatnya, mangkin titiang nunas ring semeton Bangli sareng sami ngiring kilitang pasemetonane mangda segilik seguluk sebayantaka. Napi carane? Benjangan semeton duweni wenten ring luar daerah, wenten ring luar provinsi, wenten ring luar negeri. Napi carane ngelingin semeton? Mangda semetone ritatkala manggihin pakeweh ngiring bantu. Napi anggen nika? Cihna. Sane anggen cihna dialek iriki ring Bangli makeh pisan. Yen ring Songan len dialek. Yen wenten manggihin semeton ring Songan, jagi luas jani kilo. Aduh, melok yang aku siap, aku tuh siap ayu. Semeton ring Songan nika. Elingang bantu yen manggihin pakeweh. Yen jakti eling ring semeton. Yen semetone bagian kauh susut. Sios nika. Paon dah lalu ya. Sing ada nasi temoke daging. Temok daging nasi. Semeton kauh tuh. Yen bagian ting desa, len nika. Batu ni, ya wayang, sing mantep kok. Pas di jodoh di wayang. Aduh. Nah, nika sampun elingang. Yen di bagian Taman Bali, was sajane tak jeni. Nika Taman Bali bantu semeton duwene, sampunang kutanga manggihin pakeweh. Pang ten kasengguh jagat Bangli buduh-buduh. Oh, duaning sampun ketah niki jagat Bangli buduh-buduh. Pang ten ketah jagat Bangli buduh-buduh, punapi ento? Padahal nak di Bangli ten ada buduh. Nek buduh bisa lagi anyar, ampura, Pak. Pak Bupati. Bisa ring Tabanan buduh kirima ka Bangli, angkala masyarakat Bangli buduh-buduh orang. Ten ada masyarakat titiang ring Bangli buduh, mangkin sampun era baru. Ngiring. Salam era baru, salam ngiring metengi bapak-bapak, sané wangiang titiang Pak Gubernur, sampun ledang rauhin suksma dahat. Pak Gianyar, oh, Pak Gianyar, ampura. Pak Bupati Gianyar, sampun ledang rauh. Pak Bupati Tabanan, Pak Bupati Karangasem. Ngiring. Titiang nunas salam Bangli. Ngiring metengi jebos nunas ledang titiang. Suksma, Pak. Ngiring metengi jebos. Salam era baru. Jaya, jaya, jaya. Malih, awatin. Salam era baru. Jaya, jaya, jaya. Stop. Dukungan duéné sangat titiang hormati, luar biasa. Ajak I Perak, ilmu lebih ayo ijo laku udah I Perak. Nah. Nah. Rak, rak. Sing nawang lek. Uling pidan lega ci dadi pragina. Mas Ratu. Pak Bupati Gianyar, gubernur raga di Bali to. Aduh. Lekang iban kéné era baru jani, sing nu era sabut kéné nagih ngutang. Wék, wék. Kéné cang lah, kéné agon cang. Tumbén cang ngigel jani. Oh. Dini di alun-alun Bangli. Cucuné matakon. Engkén? Ka Era, ka Era, ka ija ka Era. Kar ngigel di alun-alun Bangli. Oh. Kar ngalih belin baas. Kar ngalih belin baas, engkén keneh ci? Binyep suud ngigel kan maan pis. Ah, nyén ngemang pis? Apa tawang ci? Oh, sing maan pis, eh. Berpartisipasi di ulang tahun Bangli yang ke-118. Sing maan pis, eh. Nyén ngemang ci pis? Ngeletrek cang ngigel dini. Ini madok pipis kan ci. Nah, sing yo bango. Bango pipis binyep. Ketua pasebané daging cang pis. Sing ada pis. Sing ada pis. Sing ada. Ini Pak Bupati daging cang pis. Pak Bupati, Pak Gubernur, liunan kéto cang. Oh, Pak Bupati ada dana, ada harta. Mau bunuh pis. Oh, sabut baru pesan. Ini Ratu, rak, rak. Klek-klek ci aruh. Ci ngigel di alun-alun né. Adi ci makaos selem, rak? Kaos selem. Ini Ratu majiket selem. Aruh, rak, rak. Yén dadi pragina da nganggo jiket. Benehné yén nganggo pragina cukup rompi lah, sabut kamen. Ané kén not ci rompi. Ni jiket. Cang gelem apa ci gelem? Kén maksud ci to? Cai né gelem. Adi cang orang. Matan ciné né gelem. Adi to. Bo tawang kulitné orang ci nganggon kaos selem, kan matan ciné né gelem. Kulit né. Kulit. Aduh, rak, rak. Nah, maksud cang kén iban selem, cai putih. Oh, putih ya mula cang. Cang matakon kén cai. Apa takon ci? Kén saktiané putih kéné selem? Oh, pasti né putih. Ané putih. Jero mangku pasti sakti. Ané putih sakti. Oh, pasti to. Sing gugun cang nu saktiané selem-selem kéné. Ija ada unduk. Cai nagih bukti. Apa buktiné? Yén siap selem, ngidang majonang taluh putih. Yén siap putih, ngidang majonang taluh selem. Kamayan. Cai awak pragina mara ibi. Cang dadi pragina di Bangli uli taun 80. Oh. Dadi pragina, pang tawang ci lilit sepur deh sing. Dadi pragina uli taun 80, sing dadi lilit sepur. Di Bali tadi ada sepur. Adi ba taun 80 ci dadi pragina, nu ci panganggon ci mirat wék-wék kéné. Ciné cang ngelah, kéné agon cang. Aja cara munyin ciné cang. pragina mara ibi. Kuala cang Pak Bupati nelpon cang. Pak Bupati. Kéné baos Pak Bupati. Wayan Guling, sarengin ja I Perak ngigel di panggung. Kéto raos Pak Bupati. Pak Bupati. Yang khawatir Pak I Perak mati yang di panggung. Pak Bupati seken ngomong raos kéto. Pak Bupati orang ci ngomong, wéh. Aneh ci. Bupati nu nyaman cang to. Nyén to. Terus cang sangtut, cai udah seken, cai deh. Cang anak sang guru né. Bupati né sang oman. Cai sangtut, sang oman, kan adi to. Oh, berarti ci sang guru né. Cang nak mamisan, cang ajak bupati né. Hah? Ajak sang oman mamisan. Oh, dok mamisan ci. Mamisan. Jani jumah. Oh. Jumah di Sulahan ngaé sanggah. Ngaé sanggah. Nu papa nu bena tebé ada raos guruné. Kéngkén. Pera, pera, tenu papané. Apa yang mulai agon sanggah jumah? Itu, oh, mamisan. Mamisan. Mamisan kan dari yang gurun sini. Ah, kunyit panggungnya apa sih nyuksuk-nyuksuk pragina. Aduh. Oh, ben, tak nyuksuk aja. Ben, matakon cang malu né. Oh, nah, apa takonan? Wah, uling pidan ci to. Mula cita-cita ci dadi pragina lah, dadi pelawak. Sing. Hah? Cita-cita cang sing tercapai. Oh, cita-cita ci to dadi dokter. Ah, dadi dokter ngurusang anak gelem deh. Oh, cita-cita ci to pasti dadi guru. Dadi guru. Oh. Ngajarin blok-blok. Oh, guru. Oh, pasti cita-cita ci né dadi atma sing. Adi ci nawang dadi atma. Men jeneng ci macara atma to. Lah, men cita-cita ci né pasti dadi polisi ya. Cang. Oh. Cang anak keluarga polisi né. Oh, keluarga polisi ci. Dadong cang polwan. Dadong polwan. Akin cang polisi. Kaki polisi. Mémén cang polwan. Mémé polwan. Bapa polisi. Bapa polisi, kaki polisi, mémé polwan, dadong polwan. Ah. Adi lengeh ci aliang polisi ci sing nyak. Apa pelih cang adi aliang polisi? Kain cang maling. Ngawag-ngawag aliang polisi. Wah, ilmu kéngkén né. Dadong ci né polwan. Polwan. Ku apa dané mémén ci né polwan. Bapan ci né polisi. Ah. Kakin ci né polisi. Benar. Nglek-nglek ci aliang polisi sing nyak. Apa pelih cang adi aliang polisi? Taén cang maling, taén ngaé daya jelék di gumi Bangli né adi Perak aliang polisi. Wah, sing kéto maksud cangé. Wérak. Érak, kéné munyin cangé. Keluargan ci né polisi. Benar. Ci adi aliang ujian polisi, ci sing nyak. Kéto naké ngomong. Hati-hatilah bicara. Di zaman era baru né. Era baru. Di témbok nak makoping ngawag-ngawag ci aliang polisi, aliang polisi. Men sing cocok cang dadi polisi. Men dadi apa cita-cita ci né sebenarnya, takon cang tuturang kéto dané. Cita-cita tiang dadi pecalang. Aduh. Cang sing ja nyampang pecalang, pecalang adat to sing kéto. Cang hormat kén pecalang. Benehné ci yén dadi dokter lah, dadi polisi lah, dadi tentara. Ya sing hobi to, hobi cang dadi pecalang. Men dija istiméwan ci né dadi pecalang? Istiméwa dadi pecalang. Oh. Abesik. Abesik. Kaben sing meli. Oh, besik meli. Dadua, saput sing meli. Tetelu. Udeng sing meli. Ané meli? Adat meliang. Adat meliang. Tawang ci adat. Apa to adat? Adat. A. Agamané lan jegjegan ajak makejang mapan iraga agama Hindu. D. D, drestané lan jalanang. A. Awigé melangin. T. Cincapang ajak makejang. Dah awigé awak pang sing guminé. Oh, beneh bisa masih memunyi lasané né. Nah, udah telun pelajaran cang to. Oké, nah. Oké, napalan ci. Dadi pecalang, aba keris yén cang sing keris apa? Apa, apa keris? Apa ci apa? Né pring-pringan. Pring-pringan bahasa ci, bahasa gunung san ci. Tawang ci né. Adi sing pring-pringan né. Men. Lépri. Éngkén munyiné? Nang munyiné. Sing lépri gitu. Apa munyiné to? Oh, pring-pring. Pring-pringan. Men istiméwa ci ngaba pring-pringan. Jadi gini, Betara turun kabéh. Oh, Betara. Dong, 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 dong. Siap, mesti gamelan né. Mesti gamelan. Oh. Niki susunan saking napi? Balé Agung mundur. Wih. Betara mundur, oh, Betara mundur. Wih, campah ci. Betara orang ci mundur. Ané mundur nyén? Panjaké. Panjaké apa menjujung apa mundur? Mundur panjak. Betara kan milu mundur, ada Betara melinggih gini gini. Oh. Begitu. Sesuunan napi? Puseh margi Dalem, margi Balé Agung sungkur di budalé baru pertama. Itu udah ngawag-ngawag pecalang. Pak polisi sing bani kén pecalang. Sing bani kén pecalang. Engkén tuh? Stop yang dari utara, stop yang dari selatan, udah nyebrang. Oh, ada nak nyebrang. Oh, ada kali burung nyebrang. Oh, nyebrang ya. Nyebrang. Oh, ada sing nak dadong-dadong apa banten berdua. Engkén? Nak bajang nih, cukup renteng. Oh, bajang. Oh, ke jalan, nyebrang, bajang, nyebrang. Jalan. Kudu nomor HP-né, geng. Ah. Wéh. Nomor HP. Nah, nak dua sini, nah. Nak dua sini, apa banten? Eh, ngalih berjalan, geng. Wah, apa? Apa? Yén dadi pecalang, teka si malu, mulih si dori. Teka si malu. Ah. Mulih si dori. Kemudian tuh bakat hitungan. Oh. Si adané dini di Jawa terus, ah. Ngiring pamargan Sang Aji Saka. Sang Aji Saka. Ini di Jawa Dwipa. Yén ning raosang buat swabawan to. Sing sanang baosan. Bawa pada bawa. La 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 la. La la la. Inggih, Ratu Déwagung. Lén swabawan Ida bakal maungu. Durus-durus medal Palungguh Cokor I Déwa. Titiang sampun sayaga nyanggra sapangrauh Palungguh Cokor I Déwa. Terus. Wih. Sang Hyang Surya. Prabasa mangaraning kula Pandawa. Inggih Ratu Déwagung. Angob yukti titiang antanang inggih wibawan Palungguh Cokor I Déwa medal katangkilin sareng titiang sareng kalih. Menawi ring kayun pacang wénten ruda durus. Madaging kadi aturipun nyaman titiang I Pérak. Menawi wénten runtuh pawecana katiba ring sikian titiang maka sareng kalih durus mawecana angan Palungguh Cokor I Déwa Déwagung. Ya, Paman. Inggih titiang. Cai Pérak, kita masih cai uning. Inggih titiang. Tambangané jani, yén Paman pasangan ngajum angan gelah. Sini tau melah. Masih luah miskin cai. Kalau tambangané jani gelah merasa bahagia, mapan. Suba gumanti ton gelah buat penangkilan Paman. Sida napak tangkil ngajeng gelah. Né pinaka cihna, pinaka bukti. Inggih, Ratu Déwagung. Baktin Paman sukusut kenangan gelah. Niku mantu latihan gelah. Inggih. Pang sida gelah ngucap amrih sukan ingkang ngrap Paman. Madaging Ratu Déwagung, titiang waluya pewayangan Palungguh Cokor I Déwa. Ring dija Déwa Palungguh Cokor I Déwa pacang mamargi titiang parekan. Pastika sampun titiang wénten ring ungkur Palungguh Cokor I Déwa. Mula gumanti latihan Pak gelah. Paman bakti kenangan gelah. Kita masih gelah. Titiang bakti ring angan Palungguh Cokor I Déwa. Ring dija malih titiang nyiptayang bakti titiang. Lah, jadi tambah Paman. Inggih. Paman lugra titiang. Mirib Paman suba nawang. Buat oneng-onengan gelah. Inggih. Kadi rasa, I Panjak masih sida nawang. Pagumanti ngutang gelah maurip. Ngiring mangkin baosang napi punika dadi oneng-onengan Palungguh Cokor I Déwa, mangda panjaké sida tatas sareng sami mangda. Gumantiné gelah pang sida nulat Ida Sang Sadurjana. Inggih. Sané kaucap sih sekara. Yan titiang nénten. Palungguh Cokor Déwa sampun pawikan. Jamangané mangkin ini wewangunan sami sampun sedeng mamargi becik kakantenang antuk I Panjak. Napi malih subaktin I Panjak nyangsan-nyangsan sumuyub. Patut pisan punika, Dwagung. Sangkaning Palungguh Cokor I Déwa éling ring Panjak. Taler Panjaké éling taler ring anggan Palungguh. Beja Palungguh Cokor I Déwa. Nah, né gumanti anggon tetuladan. Nah, sesukat Ida pinaka ajin gelah. Nyakrawerti nyakra dala, mawastu né wasita. Di bencingah ada alun-alun. Ring bencingah alun-alun becik. Angob yuk tiang. Nek metu, Paman. Puniki mawinan ledang kayuné kadi mangkin bé sapunika. Nah. Kaya Palungguh Cokor I Déwa banyak sami. Pan sami banyaké dakating ledang, dakating demen ipun. Bakti. Bakti ring Palungguh Cokor I Déwa. Apa ning ranaya? Tapi sangkaning wewangunané sami sampun sida mamargi. Oh, duh, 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 iwasin itu anak bajang tuh. Ratu. Sakéwanten, oh. Ya, piye, nggih, sakéwanten pikayuné pisaja tulus pacang mecikang jagat tuh. Iya, mula anggon gelah gumanti tetuladan. Inggih, inggih. Kéngkén pamargin ajin gelah. Pang sida diukas gelah. Di tatkala nyakrawerti, nyakra dala dini di Jambudwipa. Inggih, patut sida pisan. I Panjak merasa Inggih, patut pisan. Risampuné Hyang Pungkur Palungguh Cokor I Déwa ngentosin linggih Ida Hyang Aji. Nah, mangda wénten pinaka anggén cipta ten sapunika. Nika temon-temon kuastané ya sapunika. Nah, kéwala, Paman. Inggih. Adané pukulan gelah lakar ngrauh, rauhin pukulan Paman Makarwa, terus ada lén, Paman. Inggih, tapi durus pawecana. Yén diamontoné kadi rasa nyatur désa gelah. Ini nyawa. Ngrurug tongos. Ngripta wiadin mawiné, Paman. Sané mangkin arsan Palungguh Cokor Déwa tunas titiang. Nah, ya raosang gelah cara majeng-ajengané. Inggih. Apa yén gumantiné pepes-pepes ajeng? Sinah wana. Sinah wastu nyelap. Patut. Itu masih. Nggih. Dot lah, pang prasida kemu luas ka Kulina Bali. Mapan suba kloktah koné kraosang. Ring Bali. Benar. Sampun katoloktah ring Bali kan sapunika. Ada Gunung Agung. Inggih. Itu masih Gunung Batur. Wénten Gunung Batur. Wénten Danau Batur sané sampun ketah sapunika. Itu téh mawinan. Mangkin arsan melet kayun gelah. Pacang lunga ka Bali. Nah, men kéngkén Paman saja lah kan ngiringang gelah. Titiang dot pisan mangda uning ring kawéntenan jagat Bali ini. Manah titiang taler sareng ipun I Perak, manah titiang mangda polih titiang ka Bali. Nah, bener. Jadi mapan ada utawa wecanan Ida Yaji. Pang prasida anggan gelah sida tangkil semengan jani. Jadi mula wénten penamu. Iri, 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 iri. Terus, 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 terus. Dong becik kapanggih titiang Kor Déwa riki. Duaning kadi wecanané anake lingsir, rahina mangkin pacang wénten. Gumanti beneh, Paman. Nemu gelah dadiné. Gelah gumanti lakar sida pada tangkil. Nah, yén suba siaga, nah, pada dabdab banget, Paman. Ida anake lingsir sampun pacang medal iriki ring paseban. Nah, yén kéto, tau, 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 dah malu. Ya, Paman. Durus, durus, Ratu, durus. Nawak, nawak, titiang pangapit. Luir péndah kanti pamijilan Ida Sang Hyang Tatu. Galang apadang paseban duwé sakéwanten nénten nutuang panes. Maka cihna sutejan sang maraga mautama makadi angan paduka Cokor I Déwa. Inggih. Sapohin titiang werda adnyanan Cokor I Déwa. Jaya wakya Ratu Agung. Duaning sampun jangkep puniki, Ida Yana, pedak jana duwé sami tangkil ring ajeng Ratu Durus. Minagda wénten wecana rahat sané katiba ring pedak jana duwé sami. Sapunapi, sapunapi wecana? Iya, matur pisan kadi punika. Napi pangantosang malih, aryan sampun. Paman aja. Pengabih gelah. Kéto masih. Parekan gelah ajak makejang. Inggih titiang, Ratu Agung Lingsir. Adi, adi. Saja pesan ada janji. Sapamedal gelah katangkilin bani para bawa danda mandi kangisuhan. Gelah. Paundukan gelah ngameling jagat, yén amoné suba ben terpiang ngemel. Suba dané kanti makejang pada asri. Ané sandang katetesan gelah ané jani sing ada lén, yén amoné té suba. Mirib ada pakrimik panjak. Disubané melah jagaté buka kéné mapan rasa belah layak. Inggih. Purun sakadi titiang atetangi atur, risasat Palungguh Cokor Déwa sampun ngadeg kadi mangkin. Niki sampun sané kabaos, pikolih pangrencana duwé, rencana pangabih-pangabih duwé sami. Saika saingkuh utamannyané. Kadi linging sastra. Kasayan ingkang papa nehang prayojana, jana nurabini tuin kepang. Yén sampun gumanti pakéwehipun banyak pikayunin Palungguh Cokor Déwa. Napi malih sida pacang icalan pakéwehipun di panjak. Majanten pisan sampun. Panjak duwé sayan-sayan tebel subakti ring linggih Cokor I Déwa samaliha. Sumuya pacang ngartini jagat duwé mangdané prasida gumanti kerta. Dumadak dumadik. Langgeng kekertani riki ring jagaté kapungkur wekas jagat Jambu. Oh. Manut kadi titah Cokor Déwa riin. Mangdané titiang prasida nureksain panjak Cokor Déwa nika ring Dados ring pamargi nuju panepi siring nyeluksu titiang. Ring panepungan panjak Cokor Déwa. Nuwun titiang. Semu semikan panjak Cokor Déwa nika. Saha salulut asih kelawan. Punika cihna wantah bagianipun dados panjak ring Jambu. Semalih wénten aturipun ring titiang. Mangdané titiang nglantarang suksmaning manah. Duaning Cokor Déwa sampun madana-dana. Suéca ring panjak Cokor Déwa ring pertiwi. Mawastu panjak Cokor Déwa sami tan kirang sandang pangan. Puniki wantah sangkaning wicaksanan Cokor Déwa, widagdan Cokor Déwa nyata. Ngamel jagaté niki ring jagat. Terus duéné wau, riantukan titiang uning. Asta Brata Pramita Prabu Danurdara. Mahawinan sinamian panjak. Sinamian panjak. Mawastu pernah. Pencingah pada rambut. Riantukan seneng banyak. Ulangun dia. Kemudian nyapa kumargi banyak duanya kala. Adi, saja pesan mula adi atur Adi, itu masih Paman. Aku, yang cening Paman. Setotané ngameling jagat. Nak tuah mula to, ané abdiang aji, pang prasida jagaté kerta. Dipanjak rahayu. Riantukan beli sareng titiang sampun maraga usir. Sapunapi manut dayun. Ini bagus, Déwa. Bepirengan Déwa kéngkén baos ibuné Déwa. Ané kaping. Mapan ané jani rumasa aji suba sih. Cening pinaka putran aji. Sinilih kuwi. Ané sandang kanglanturang linggih aji. Sing ada né. Inggih, mamitang nugra matur sisip titiang Ratu Aji Agung, Ratu Ibu. Aksi sembah pangubakti titiang. Mangda nénten malarapan saking titiang niki. Aji kalih tiang ngemerahang cakra wibawa ring sikian titiang. Sembah pangubakti. Dados kaselengahan rasa titiang. Nampun sakadi wacanan aji sakadi titiang. Mangdané titiang nyakra dala nyakra werti ngentos linggih aji. Aji. Mula titiang pacang tulak sakadi karsan aji, duaning rumasa titiang ring padéwékan kantun dwi muda jati. Napi malih wénten iriki sané kanucap awit sekutan jagat sané sampun karanjenan niki, purmaning kasungkem nenten i panjak. Patut sira ja gumantiné pacang ngamel sepak siku sakriki nyakra dala iriki, patut kadampingin Narada Nareswari, sakémaon ampurang sitikan titiang, gumanti titiang masangki munah bos-bos aji. Malih pidan wénten wong pawista sané mautama, tur maning nglarang pati brata saking ati, ritatkala punika titiang pacang ngiringang sakadi mungkin jalan aji. Oh, nak suba patut, I Déwa. Pang ada nyarengin, I Déwa, nampingin, I Déwa. Ané kabaos Arda Nareswari. Ri sajeroning lakar misi jagat. Angawurak. Tut, salah. Lawak ya. Puniki wau kayun sané mautama, rantuk. Napi mawinan? Duaning Ida rumasa nénten jangkep, durung jangkep pacang ngentos linggih Cokor Déwa. Punika sé mawinan Ida masangké pacang nyangkepin sapunapi parikolah ring Nyakrawerti. Yén manah, yén néwék, ngiring dumun paicané, mangdané jangkep pamargi Nyakrawerti, mangdané jangkep pamarginé ritatkala Ida anaké alit bakal ngentos. Wénten. Titiang nunas ring Cokor Déwa Agung Alit, sampunang sué-sué. Duaning mangkin pamargi mangkin kadi surah ring jaba aturang titiang. Atma antuk nyerang, sira uning kabénjang. Mangdané nénten putung paneparan Cokor Déwa, yéning amuniki sampun sukertaning jagat ring jaba. Paman, sing gumanti Paman sumonia, mapan gelah nak suba gumanti maan masemaya kelawan Nyai Perak kelawan Ibu Lik, Paman. Nah, Ibu, wénten titiang pedek tangkil ring linggih Ibu. Duaning gumantiné meled titiang ngulad Ida Sang Sadu Jana sing sekala ngulik daging sastra. Nika té mawinan titiang pacang ngripta mrika ka Purina Bali, mangda prasida titiang uning tatas punapi ring adat istiadat sané wénten kerajengan Purina Bali. Matur sisip titiang Ratu Déwa Agung Lingsir, naler Ratu Gusti Patih Serang. Kayun Ida Anak tambang ané mangkin ring ajeng Palungguh Cokor Déwa sareng sami. Gumanti durung jangkep yuti Ida Anak pacang ngentos linggih Palungguh Cokor Déwa. Arsan Ida Anak pacang lunga ka Bali daging rika. Pacang lungsur mapamit ring ajeng kadi mangkin, titiang pacang ngiringang Ida Anak. Yén baos kadi mangkin né, aturang titiang, titiang nunas doa restu ring Palungguh Cokor Déwa pacang. Madaging pisan kadi atur ipun Ni Perak. Titiang jagi ngiring Ida Anak rauh ring Bali. Duaning titiang manaké mangda uning titiang Bali. Punapi punika kelokah sampun. Dahat utama sang kenang Déwa Negara. Ida ngalih sejebat jagat, ngalih kaweruhan, mawasa mrika kenang. Petang pemesan ibu. Subané yén Ida rauh di jagat Bali. Sabar, sabar. Besok lagi sebentar. Budaya Bali, ané suba kelokah, ané madan seni satu tahun. Élingang, élingang, Ratu, sakadi runtuh nyanan nang lingsir. Nah, sampun kedar ring Bali mangkin nangun Sat Kerthi Loka Bali punika. Nah, Paman. Kénkén ja gumantiné pang prasida. Patut ngidang nulad. Nah, nulad. Kénkén pula paling lucu di Bali sih, Paman. Apa? Ya. Nah, burung nemu gelang ke bawah satu, gelang hilang. Oh, ya, nah, sampun mesangkut, gumanti semanggup pacang mriki. Inang kadi larang, kadi keramun, keramun dan berai, inang nénten pacang muputang bicara, muputang kali. Daweg titiang. Yéning kangkat atur titiang wau, duaning Cokor I Déwa, kan Agung. Padarmé punika pasemetonan sampun maraga mutus irika ring pati. Manah titiang, yéning sang sampun maraga putus, pastika sampun uning ring sapunapi dresta purana sané mamargi rika ring pura Bali. Awinan yén kangkat pinunas titiang, mangdané Ida Yanak matur nggih tangkil ring Ida Sang Panembahan. Cening, bagus. Itu masih paman ajak kerja. Yéning suba itu kayun ini. Angayu bagia. Aji pirengan. Apa té hawanan buka ké? Do aturné buka i paman. Do. Adané pasemetonan ajiné Ajung Wani Déwané di pasraman Ukir Sari. Patut i Déwi Sipangin. Ajung Wani Déwané. Patut i cening ditu nunas. Peteket-peteket, setoné i Déwa Kemuk. Pangripta kajagat Purana. Dadi. Yéning gumanti asapunika, nanging jagat Bali gumanti doh. Mangda, mangda wénten ngaran Ida Yanak, titiang jagi sareng mrika ngiring Ida Yanak. Oh, paman datang dulu. Titiang ngiringang cokor Ibu. Titiang gumanti ngiring Ida Yanak. Titiang ka Bali, taler. Duaning sampun puniki bebaosané, menawi wénten kirang langkung iring malih ring puri baosang ya sapunika. Hah? Paman Arya Pengalasan. Masih paman Arya. Melangsan yén ngabih putran gelah. Yén ada, dan paman kemu ka Bali, tapi ampun. Pang ada sané matur. Inggih, sampunang malih cokor sumia ring ayah titiang. Kadi rasa urip titiang pinaka tantangan panggung. Toganyen pati pamané. Durus, durus lah. Inggih. Bagian titiang pacang ini cokor Déwa dikira. Inggih, pusaka pamuput sang. Mangayuh malih abos-bos ring sampun umat. Mula saja raos Déwa Nabi. Len jani masih jang ini braja. Pang slamet sadia rahayu, pamargine cening kabeh. Durus, durus, satu. Ya. Mapan ada yang kena paman punika pembantu semaya. Nah, jadi sekolah luas tepatnya paman lakar ngabut taklan malingan. Inggih duaning doh pamargin Palungguh Cokor Déwa, bagian para kangwe, jadi bilang-bilang. Inggih, itu lakukan nanti malingan. Terus itu panggilan diplomati. Terus. Wow, keren. Luar biasa. Biasa di luar. Om Swastiastu. Oh, selam nak balik. Om Swastiastu. Nah, pakai itu, paksakan dari nang Bali. Ampura. Madodol sareng sami. Sira madué cai di belakang ring. Ané takon tiang harus adané cai Indomie. Méméné Indomie, bapané Indomie, maka jamadan Indomie. Ané mai ajak kamu ayam. Niki anak alit, nak luh. Cegek. Sira madué, mriki rereh di belakang panggung, ampun ngeling niku. Kubang kembung-kembungan sing nyak. Bang jajo baru besik. Wah, uangan besik udah pada seduk ini, waduh. Sing biang nasi dah ning ajak mai. Mau ayar ada ning ajak. Ampura menurut yang sami sira madué cai di kidul di Jawa niki rasa aku. Ingetan ngajak nak cerik tu ingetan bumi ramé kok kéné tumbén. Bumi Bangli ni ramé kok kéné. Yén makado pemimpinné to. Tepuk tangan. Tiang merasa bangga dadi perwira. Biar tiang perwira dadi tukang lain. Tiang demen. Ciri khas tiang. Tiang saking jagat Taman Bali. Uning ida dané Pak Dolar. Ini apa kobané? Bono mitis yo. Ipin truk tu masih hidup loh. Aduh, luar biasa. Sangat luar biasa, tiang jeg anggo, yang berpikir ulih kipi, ulih telun dan dina main mabalik. Dina coba ngigel di panggung itu. Merenen malu ngamal. Kenyem, kenyem. Niki mau tukang ugal niki sisan-sisan Sanjaya Dwipa nih. Kumisné caluduk. Aduh, kakiang saking apuan, padahal tiang ampun siap nyentana ragané di puri itu. Kenyang, kerbau. Wih, luar biasa. Gogong, kakiang selem. Gudang bagus. Tenang. Kayang ini ajak ke Art Center. Nuduk botol Aqua, katanya menggambar. Aduh, cek temen nanti ini. Apa buat, wih, bupati seluruh Bali, no Bali. Yang tumen jani dadi pragina drama, onyang bupati ini mau balik. Ini baru hebat. Kita saling mendukung, Bupati Bangli mendukung, Bupati Gianyar mendukung, Bupati Klungkung. Sangkal iki hebat yang berpikir bener. Apa orang jong igel, anak duang-duang mau balik tuh. Tiang heran. Sangkal sing pelih milih bupati to. Dia tiang sing milih to. Ya, terus terang kan orang tiang sing milih, sekan sing milih. Apa bawinan tiang sing milih? Yén onyang ragané milih, kan sing jengah ngalih suara. Wong ke umah tiangé to. Sing ngomong sekan tiang sing milih sing engké, tapi tiang tetep akui dia jadi bupati. Tiang milih Bangli masih. Sekep tetep dia akui dadi bupati. Sing baru sing milih sing dadi bupati, kan dia tetep. Tapi kalian ini mencepok. Asal dadi calon, jak si malu dia memilih tuh. Lah kono énten masih bukti tiang Pak Bupati. Rikalané tiang memilih Pak Bupati, pas Pak Bupati kampanye, alih tiang Bang Ado anggon tiang beli baas. Dan terus terang kan tiang anu mungkin ngomong apa namanya itu gumi mbok kenyat san, alian-alian mbok kenyat. Suba uling telung tiban amah Covid tuh. Jani tumin bebas. Tangkal demen, mana rame-rame kéné. Tangkal tiang lah HP abesik, lah HP abesik. Merebut aja méméné, pas gue Saraswati niki. Saraswati jemak kok HP jak panakné. Yan, Yan, ijo HP Yan. Suba kal bantenin. Ujang HP bantenin. Bah, mémé sing ngerti né. Uli 2 tahun muridné sing taén ngaba buku masuk, terus Zoom meeting. Biasané kan Saraswati kan buku bak anu bantenin. Jadi HP-né anggon melajah, HP-né bantenin. Gitu. Begitu, betakon méméné, Yan, yén HP-né bantenin, yén melingan itu. Sang Hyang Google ajak Sang Hyang YouTube. Aduh, né mau kada demen ngéngkén. Ini ada di Wukir Sari, jak pragat Pesantian jak berangkat wedo dong ngiring pedanda dong. Padahal ba sing cocok ajak otaké. Padahal demen otaké mesum. Ko kafe, ko minum-minum, ko. Minumané anak-anak muda jani walau apa tuh di bawah, arak, tuak. Minuman bawah tuh, yén tiang lén minumané bagian atas. Iya hujan. Bungkak. Kut, kut, kelas atas tuh. Cenduk san, jadi tiang héran apa kadén maan minum. Banyak mabuk, apa motor kaplak bangka tuh. Maka tiang berpikir jadi bas ngoyong san. Marakan ini di asrama Ukir Sari, dot tiang melajah kekawin, napi anggon sesuluh idup. Maka melajah tiang bawa kawin tuh, kagak lontar di tiang mai. Di lontar ini. Tadi jajut kok. Oh, niki dong. Niki lontar tanpa tulis. Ibaratkan segara tanpa tepi tuh. Kalau wacén tiang. Yén tiang di pura, asal ke pura jak simalu tiang nyemak mik. Jak uling semengan tiang buka kawin. Asal buané sing nemen, keli jani, buglur-glur, apa kadén amah memang ni tuh. Nah, kalau ajak sing kerabang bangkén tongkang, nyaka uyut, nyaka kéngkén sing kerabang bangkén tongkang. Sing tepuk apa di? Oh, becikan mirengan. Tali sesuluh idup. Niki tungkakan di Perana Gunung di tiang nunas iki. Ampun nuwata idup dong. Mangkin wacén di tiang. Da ja bani tekén ira rama. Tenget tongosé. Pasti tenget deh tongos baru ini. Nah, ambilan datang menék. Asal inyepan asal tepuk nang ablongé sop. Oh. Ulangi. Da ja bani tekén ira rama. Timbal makawin jik ngancuk jik ngamplongin nas. Sing san cing lah uluk iko nang bedik. Saja. Disampalé pules ci makawin dadi cang pules. Yén dot ci mawirama ngalih tongos. Di balé banjar di pura, di samping cangé pules ci mawirama, nyidang cang pules. Pules itu? Hal. Coba ci berpikir, yén nak pules, apa buin ko kawin, kapal terbang ulung di samping ibu, ibu sing nyidang bangun, dapet pules. Berarti ci kondén pules tuh. Kayang ini ci, yén sing nyidang pules, kayang ini cepok pulesan ibu nih. Ijang, eh? Kayang mati nih. Ah. Wih, kayang mati. Ajun. Ayo. Mawirama ci dah? Hah? Mawirama? Wirama seken nglajah ngalih sesuluh idup. Oh, ngalih sesuluh idup. Oh, jani nak budayané, anu meningkat jani budayané. Oh. Rong inobak. Oh. Cai jak ngamplongin tenas, cai. Ya mula sing jadi luang, artian kawin jangané. Wih. Cang arti. Artian. Ci makawin. Oh. Oke, dong. Pang tawang duweg makakawin, ci. Aja ci duweg. Man gobo dén tuh kéné. Ya, itu liwat ngajanan. Lah, kan jadi ke Bangli, koné ramé gua anu ro. Udah 30.000 dulu mau balik. 30.000? Oh, macet kan, ci? Apa? Parkirnya sampai ditu. Oh, pasti macet nang onyang motor ngoyong. Nah, mawirama ci, oh, apa, ci? Nah. Nah. Da ja bani tekén ira rama. Oh, inggih wawanin malih pisan. Wawanin. Mulai petang telun ajéné. Cicek wawanin. Nama santi pang seken dingeh cicek bagat dengkik-dengkik tinawang santi-santi artiné damai. Apa ya damai, bos bobeng liu mau wawanin itu dulu, nah, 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 jadi dulu. Da ja bani tekén ira Rama. Oh, inggih, titiang matur ring ida dané para pamiarsa makasareng sami, titiang nunas sampunang purun tekén I Aji miwah I Ajug, yén ida dané purun nika ucap alpaka guru. Ajin bungut maongé. Lanjut, lanjut, lanjut. Da tuara bani, apang bani tekén ira Rama. Punika taler sampunang purun tekén I Aji miwah I Ajug, apang engkéné. Mara pang sing bani nang ajak Rama, jani pang bani kénkén kakawin ciné to. Sekanan aké ninguang kakawin cangé. Engkéné. Da tuara bani, apang bani tekén ira Rama. Tuh, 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 Bu. Mara pang sing bani, jani pang bani, coba tuh. Wah, kéné bumu. Engkéné. Lantangan bungut ci otak ci nol. Wah. Nah. Da tuara bani, apang bani kén ira Rama. Oto, Bu. Dadi sing bani kén ira Rama, dadi masih bani kén ira Rama. Oh. Upama kéné. Kénkén to. Cai ngelah tanah 2 ara. Adepa kénanang ciné, abana ka kapé. Ditu patut bani ci laksanan ira Rama, to. Oh. Berarti parilaksanané ané bani ning. Oh. Oké. Orang abar ka kapé, nu ngelah nang 2 héktar, nu telah di abar ka kapé, masih nu itah banci. Oh. Nang sing alpaka guru. Oh, nah, ngerti bocah. Oh, ada ané bani ning, ada pantes ané sing bani ning. Oh. Wah, waduh, timpakin kéné, wah, mau kawin kéné bungut cici delot sing bisa. Woi. Cang. Hah? Apa ketagih ci? Sekan ci dua. Oh. Sekan wak. Nah, apa to tagih? Kawin. Oh. Ramayana. Ramayana. Bratayuda. Bratayuda. Soto Sumo. Nah, dalam rangka ulang tahun Bangli. Pak. Dengan kang. Oi. Iya, Pak. Pasti né ngalang uku né mara di belakang to. Tuh, di belakang uku, Pak. Kejal ruang. Nah, artos nah, cing ngerti, cang mau irama. Nah. Wah. Aduh, warung saya lo dangin kencang mungkin. Nah, begenep Rama Aji. Tinggalan. Nah. Sekenan. Nah. Gedé lusuyan pelitan anggut-anggut. Oi, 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 oi. Mai ke lapangan alun-alun baru nih. Ci, gedé lusuh. Engkén. Engkén kan ngartiang to nang suba melalung artiné to. Bah, ci yang nganu ngartiang pesan tiang, ngartiang pesan tiang, pang bisa ci mencari arti di dalam arti. Suksemané naké alih. Oh, misi arti dalam arti. Oh. Aing ruwet dengan kebus nah jangan ngalah. Kadén ci cek nyodok lagi nyaplok kan? Ulangi. Nah. Gedé lusuyan pelitan anggut-anggut. Aingé wénten gedé, lusuh, pelitan, anggut, anggut. Yén bakat rasayang, apa buin kanti kabungkil. Wah, sing bani ci orang kebongkol. Kebungkil orang ci. Aduh, lek atiné, bapak-bapak mau balik. Aduh. Nah, nah, cek artian, Cang. Yén bakat rasa anu kanti kebongkol, sing bani orang kebongkol, yuk. Kebungkil orang. Yén? Lépék layu maplisahan, rebut muring. Ada. Bangké sakit dengan itu. Engkéné. Suba telasan sakit to. Aduh, wéh. Mémén begitu nanyong mesti. Adi yo. Suba lépék, suba lépék, suba layu to. Aduh. Jati otak cia ning ngeres. Man. Tawang ci to. Oh, ada artinya to. To tawang gending anak ngempu nak alit. To madan cecangkriman. Oh, cecangkriman ada. Ah, bungut ciné. Oh, ngeres kan? Ada artinya. Nah, contohnya tawang ci. Oh, ini contohnya. Nah. Oh, contohnya. Oke, lu tawang ci to nak ngempu nak alit, tak kalau makajengin biu. Oh, ngempu nak alit, kalau mang biu. Oh. Oh. Nah, contoh apa? Nah, contohnya lagi. Oh, né biu. Né sing gedé lusuh, né cenik lusuh né. Cenik lusuh. Peperiratan biu dingin-dingin. Tawang ci jagat cenik kéné. Tawang ci. Nggih. Nah, jani buat kena virus biuné onyang. Biasané yang di pura ané panggah-panggah nggih, ada pun aturan kitut-kitut ini, Bu. Oh, mau bading bumi ini. Oh, ini coba nah. Oh, nah. Cenik lusuh. Yén pelitan, pelitan, artiné tawang ci, pelitan, belut. Belut. Seret, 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 seret. Angut, angut, angut. Angut? Angut artiné ajeng. Oh. Angut. Yén bakat rasayang apa buin kanti kebungkil. Oh, ada kebongkol itu. Jangan gila kaji. Biuné kéné. Men bang ngemang jerék koné. Contoh. Oh, contoh. Lépék layu maplisahan rebut muring. Lépék layu. Oh. Maplisahan rebut muring. Lépék kan ini lépék. Oh, lépék. Ini orang kita nih. Ketawa udah lépék tuh. Jadi untungnya maplisahan rebut muring. Sing ada muring beli jani. Dul nak ke jani matuni semengan eh. Oh, mah ci jang lulu ci. Kenapa ada eh? Elek ati duen. Itu samping aja. Wih. Gitu kan misi otaknya ngeras. Enggak. Sing nyar sebanding karo jang. Woi sombong ci. Kéngkén sing sebanding. Yén alih umpama ci cak déwék, cak déwék kan, Bang. Yén ajak ci. Wah, yén cak lén sampat duk. Cai sampat lidi. Kéngkén dong. Ini. Kéngkén. Tawang ci yén sampat duk eh. Ah. Di tongos nih. Di tongos nih. Di hotel. Di hotel. Kantor. Di kantor. Di umah mémé ci marmer. Ané umahé Oh. Makeramikan, Oh. Magranitan. Oh. Nyampat tidur. Tidur. Nyak bé di kantor, nyak di hotel bé sekretaris ané mesiot muni-muni itu yang ngono. Wih, kaples, kaples. Dia sampat lidi nih, Len. Enggak nih. Sampat lidi nih di tanahé. Di tanahé. Ada je lulu. Lulu. Di agat nanti ada tai itu, sampat nanti tuh. Nyak mesti So, nyampat dong, anu, ci sampai cacapané ujalan, ci bengilan, sampat didi ada suba tutut tuh. Itu jelék sampat lidi nih. Itu jelék sampat lidi. Kan mari tai orang cang jelék, ada lung. Ada lung. Ada jelék pasti ada lung. Pasti mungkin. Wih. Dija lung sampat lidi, dija tadi takoné sing jo ada lung, tetep sampat tuk ané lung. Oh, yang mesti kéné. Sombong. Dibi ada tedun di banjar. PKK né tedun nih. Oh. Onyang ngaba sampat lidi, sing ada ngaba sampat tuk. Sampat lidi apa lu? Au. Jelas kan nyampat peté, masih mungkin ngaba sampat tuk. Oh, seken tuh sampat. Oh. Oh. PKK jegég-jegég, by nol, by nol, ngaba sampat lidi. Oh. Nyampat, bot, sret, sret, sret. Teko, bo panak nih. Engké, panak nih. Mé, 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 cang nagih pipis kal mablanja. Oh, kal ke kéné kal mablanja, kal nyeluk pipis sing idang. Oh, ngomong pada panak nih. Karena ngaba sampat lidi. Oh. Yang jelas sampat lidi centung anu malu sing mungkin sono sampat lidi. Sing tung anu. Men. Jepit pesit, plek. Eh. Oh, mana besik? Oh, ben sedang ibu-ibu ané lénan ané nyampat. Oh. Sedang nyampat kaplét, kasrét, kelés, bo busung ané. Sing isang kéné kalau menin busungan, terpaksa ben jepit sampat lidi set, pet, ben jepit tuh, pino mah jepit sampat lidi nih, sampat duké ben kuda mah jepit. Sing aduh. Cakal dong walek. Ini senak ini. Enggak nih. Silonan pok. Apa nih? Cang dadi sampat lidi. Oh, ci dadi sampat lidi. Oh. Atau jepit nyak seken. Nyén jepit. Dadong cangé. Ada. Oh, brengsek. Dadong-dadong udah nyepit. Aja nih pas baru gitu milu loh. Weh, luar biasa ci tuh penontonnya. Nih mara ané sekat udang tahun bos enteng ikel drama nih. Oh. Ulian Paseban Bangli nih. Ordoné drama gongé suba amah lumpur Lapindo. Apa? Amah lumpur Lapindo. Lumpur Lapindo bungut ciné. Man. Tadi orang lumpur Lapindo, adi. Betul nih di Jawa Timur tuh. Lumpur Lapindo 5 tiban. Hah? Itu amah Covid men 3 tiban tuh. Syukur jani ngidang pentas cang ajak ki sebagai junior, man bareng ajak senior. Nyén ngrandang pentas nih. Nyén ngrandang. Yén sing ada Paseban Bangli. Oh. Jak sing ngidang pentas ini. Saja. Oh. Paseban Bangli mewadahi seniman-seniman dari segala seniman. Oh. Wah, luar biasa Paseban Bangli. Tepuk tangan untuk Paseban Bangli. Apa buin pemimpin dia ini, tawang ci, pemimpin yang prima. Wah, tangguang inang grand ini. Ada. Ci nawang artin prima? Waduh, artinya tuh. Prima. Aduh, artinya. Aduh. P. P. R. R. I. I. M. M. A. A. P. P. Proporsional di segala hal. Awinan ngidang membangun alun-alun. Oh. Rumah sakit. Gedung DPR. R. Responsibel, cepat. Mengambil. Adeng-adeng yang ngordo apa sih ngor? Cepat, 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 cepat tadi bunyi sini. Kemudian kan itu kan tinggal cepet. Cepet. R. R tuh, Bu. Oh. Responsibel, cepat menghadapi situasi dan kondisi. Oh. I. I, inovatif. Mempunyai gagasan yang baru. M. M, motivat, mempunyai jiwa yang beragam. Oh, jiwa yang berada. Oh. Mengeto A, masih. A, aware. Karena kepedulian kita terhadap jagat Bangli. Tepuk tangan ring jagat Bangli. Oh. Sami. Cang berpikir bukan pemimpin di Bangli jani ini. Ane pikiran ci? Sing jo budaya aja dilestarikan. Sing. Ane demen kin cintami dilestarikan masih. Cintami itu? Cicing Kintamani. Cintami dilestarikan. Oh, aduh, lomba cintami. Ada lomba. Tuh, aduh, ane kecos-kecos bedlo tuh, apa ada ane sebot-sebot tuh. Ah, kickboard, aduh, maro-maro dini. Apa ane sebot makecos-kecos tuh? Seket, siapa skateboard badan itu? Tas cek keto keto orang. Aduh, demen ane bersepeda, lomba sepeda. Sepeda. Oh. Oh. Aduh, demen ane cara tunian itu, apa ada tidur gitu, ane kene-kene itu. Tuh, ane kene-kene, ini kita tuh. Oh, model tuh. Model, buat cigen pemodel tepuk cang. Model-model lagi. Bundar ke kene nih, apa jenis jenengnya kagak model. Tapi cang bersyukur. Ane bersyukur. Biarpun bundar kok cang jelek, mancang nyecek karpet barak tidur ini. Ane bagus-bagus aja sing manjejek. Tapi itu luar biasa nih. Oh. Tapi tetap bersabar, perlu proses. Oh. Maka ada orang bijak mengatakan, sabar terhadap diri sendiri sebuah pengharapan. Sabar terhadap orang lain itulah kasih. Sabar terhadap Tuhan itulah iman. Imannya malu. Oh, orang sabar disayang Tuhan. Oh. Onyang ada proses sing idang prajani. Binatang kan ada proses tuh, cang jak ci. Contoh, kupu-kupu, sekolah dadi kupu-kupu apa tuh? Ulet. Sedulet kepompong. Mara dadi kupu-kupu, mara ngidang makeber. Mending proses ci jak-jak. Hah? Bertahap. Demi sedikit dari sedikit pang ngidang dadi bukit. Oh, tak pecah mau gawe besing masih. Oh. Mau gawe bus pecah jangan bos. Tadi pecah. Kawan ci. Engkene. Kene. Kan mau gawe cang. Oh. Kene. Bosnya kan luas ke jauh. Oh. Cang ajak ibu nih kan di rumah. Ibunya? Bos cange. Oh, begitu kengken. Ini nelpon yo bos eh. Oh. Pak Goblek, Pak Goblek. Begitu? Ini cuacanya sudah mendung, mungkin akan turun hujan. Begitu? Tolong roknya ibu diangkat, lalu burungnya dimasukkan. Oh. Angkat naik. Bu sekal buang, kengken orang jak bos, cang begitu jalanan cang. Begitu? Angkat bong iman roknya ibu. Bo? Lalu burungnya dimasukkan, begitu orang jak mau perkosa tuh. Burung ane kena nih. Burung, burung. Ah, cing, cing. Kemo kan otak ci burung ane cing. Oh. Maksudnya burung-burung bapak ya ane menggantung tuh angkat anunya roknya ibu. Rok ibu kan angkat. Jangan, jangan sih berpikir, jangan lemu belok-belok aja. Engken oreno gitu aja. Pak Goblek, Pak Goblek, tolong angkat roknya ibu lalu burungnya dimasukkan apa aja. Bek, bek, bek. Duh, ci otak ini mulu ngeras gitu kan. Angkat cacing mepecah. Oh. Angkat cacing menjarau. Tadi ya. Ya menjarah sih lude yo angkat mau marakan ini. Oh, jadi pokoknya gini. Aduh, ini. Pantun terakhir buat Bangli. Engken. 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8. Marilah kita merapat, bentuklah barisan Bangli semakin di depan. Jaya, jaya, jaya. Lah, jadi tak sama. Oh, yuk. Rasané titiang sampun apik sakadi mimpi. Nembé titiang manggihin Cokor I Déwa. Uling titiang kari bajang kanti ampun ngelah cucu. Nembé titiang manggihin Cokor I Déwa. Tiang tan kadi-kadi manah titiang, Ratu Agung Gusti. Dumadak ngadeg Cokor I Déwa mangda panjang yusa. Titiang mangda panjang umur. Mangda sapunika titiang polih nyat pabu ring palungguh Cokor I Déwa, Ratu. Bibi, ai binang mai malu ring gelah, Bibi. Jalan, Bibi. Sing ja Bibi dogén ngrasayang liang buka jani. Kayun gelah masih patuh. Rasa tan mari saja liang kayun gelah. Pelengan buka jani. Prasida kacunduk lawan ragan Bibi. Nah, tuh ngawinang Bibi. Nah, pamekas. Né jani gelah meled bakal mawirasa kelawan ragan Bibi. Cokor I Déwa naungin titiang mangda prasida semeng tangkil ring palungguh Cokor I Déwa. Menawi wénten bebaos sané dahat, pacang kadi titiang. Ayo, ya. Né bakal raosang gelah sing ja jelé. Né té pariundukan gelah ada di pasraman té pamekas. Dini ngiring Ida Anaké Lingsir. Yén parindikan sayang Idané maputra kapin ragan gelah. Rasa baat pesan yén gelah nampa nyuun. Sayang Ida Anaké Lingsir, suécan Ida Anaké Lingsir riaji. Tan sandang punika bangetan. Palungguh Cokor I Déwa tan wantah putran Ida, patut Ida sayang ring Palungguh Cokor I Déwa, napi ja tunas, kadi rasa durung tunas, sampun kapaica, titiang panyeroan. Kapan mangkin Ida mikayunin Ratu, sayang ring panjak, sayang ring panyeroan, Ratu. Buin besik né Bibi. Réhning Ida Anaké Lingsir, dini di pasraman. Ida suba maraga kaputus kebang. Yén kawikanan Idané sing nyanang yén raosang bumi. Makuéh Ida madué sisia. Sisiané makejang nunas ajah dini di pasraman. Makejang pada tresna, saling asih kumasih. Tuh ngawinang rasa ngwewehin saja ledang kayun gelah. Apa buin adané Bibi? Setata ngiring gelah, uling gelah nu cenik kayang duur buka jani. Sing rereg-rereg saja pangubaktin Bibiné kapinukudan Ratu Bagong Istri. Inggih pangubaktin titiang tan sandang Palungguh Cokor I Déwa banget kayun. Yén dados pianduk titiang Ratu Bagong Istri. Mangkéngkén. Mangda dados pepateng titiang, mangda polih titiang iring Palungguh Cokor I Déwa. Ayo titiang Ratu Bagong. Rasa angob saja gelah. Miragi atur Bibiné buka kéto, Bibi. Dumadak dumadik pang satrusa nyeni déwék. Prasida paica kaslametan karahayuan. Segara uga iraga ajak makejang. Sing toné ulah tiang. Sapunika Ratu Bagong. Pamekas medal kadi semangkin Palungguh Cokor I Déwa pacang dumugi. Bibi, ayo tunggu tiang dadi sap. Satunggil gelah matutur-tuturan sap suba gelah. Kadén kapanikayang tangkil ring Ida Hyang Begawan. Pang sing ngalan kasih, jalan ngiring gelah tangkil, Bibi. Yéning sapunika ngiring durusang, Ratu. Jalan, Bibi. Tunggu tiang dadi jani. Suba tengai kadi rasa Ida Anaké Lingsir kondén matangi. Yén biasané Ida nak suba nyurya séwana pirang. Puniki dé, parak-parakan drué. Aja parak-parakan truna tuh. Saja, Bibi. Gitu. Mara saget nengok lantang tua paman kejang Bandung. Eh, engkén. Oh. Wah, ajin sisan-sisan sangsaya Dwipa né. Tuak masih ngwada. Ajin benar kalender deh umuré. Mati. Né mik jangan sih né. Engkén dong. Tiang kan bajang. Nyén bajang. Gelarné. Eh, Bang Haji. Bong ikan nih, bong ikan biasanya mau mémé mai, ku ngigel di panggung-panggung cang nu nyelengek mabalik kéto. Eh, ternyata bareng jani ajak. Yé, kasih ada dadong. Dadong, ini jeneng dadong. Asik. Eh, dadong. Eh, kan. Biar ja beli ngejek tiang. Biar ja beli ngwaduk tiang. Tiang tetep tertarik kén beli. Aduh. Engkén, eh, beli. Engkén. Dadi tiang matakon. Dadi. Apa perbedaan uang ngajak beli? Aduh. Yén uang bisa dibelanjakan, yén beli sing ngidang belanja. Salah. Adi beli. Apa perbedaan uang dengan beli? Oh, perbedaannya? Kalau uang masuk di kantong beli. Kalau beli masuk di hati saya. Itu asukan lan asukan. Bungut yén né asukan beli kacang di Klungkung. Apa? Kondén cang bawa celempung. Tawang kan beli. Aja nih. Nah, lo tahu nggak? Apa? Apa perbedaan kamu dengan monyet? Hah? Ada. Ya, beli ngaé-ngaé kan? Pada. Yén yang kan cantik, yén monyet kan monyet. Sing, kalau monyet bergelantungan di pohon. Terus? Kalau eluhnya bergelantungan di hatiku. Nah, apa perbedaannya? Oh iya. Wéh, Yola. Dong doang ibu bergerak nyambung kacang ini. Nang nang aja. Wéh, gedénan baé bayuné dong. Bayu dong bo gedé. Oh, ini takon apa? Apa perbedaannya sekoko ngajak pemain drama? Ini mana jelema lengah? Engkén. Man gobok kan rengas. Yén sekogong jelas nak bola. Yén pemain drama? Yén pemain drama mau ciet di panggung. Pas. Masalahnya apa? Apa dik? Masalahnya apa? Sing ada masalah. Ini marah pados jero jeneng, ini jeneng puter, pikirannya puter. Mana buluk itu? Yén sekogong magamel, yén bu main drama ngigel. Sing ada buluk itu nyawa apa nih? Eh, kéné naké ngaé. Apa per Eh, paman kajak dadua. Setunggil paman kecunduk, sing baru nguang paman gelah. Eh, tumben titiang kecunduk sareng nguang jero duéné. Hari kenal pamané ngudiang gelah bakal menak malu Ida Hyang Begawan. Inggih, durus, dumun. Inggih, gelah bakal menak Ida Hyang Begawan. Durus, Cokor I Déwa. Ini sebab malu. Titiang ini nada abang. Gelah bakal menak. Mangda boleh titiang. Lautang suba pan.